Salut tout le monde! J'espère que vous allez bien, c'est Sincere. 今日の動画ではフランス語の近接未来を一緒に練習していこうと思います。ここまででずっと現在形の動詞の活用を取ってきたんですけど、ここからはやっと時制の概念に触れていこうと思います。時制っていうのは何々したと過去のことを表したり、何々するだろう、何々すると未来のことを表す概念でしたね。今回一緒に練習する近接未来は確実で近い未来を表す時制です。近接未来についてもっと細かく説明している動画はこちらになるので、ちょっと概念があやふやだなという方はこちらを見てください。ということで今回の動画では近接未来の活用を一緒に練習していくわけなんですけど、本編に入る前にグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いいたします。フランス語のお手伝いのためのオンラインストアのリンクも概要欄に貼ってあるので、こちらもチェックしてみてください。それでは早速近接未来の活用の練習を私と一緒にやっていきましょう。まず近接未来ってどうやって作ったらよかったのか、さらっとおさらいしておきましょう。近接未来は主語プラスあれの現在形の活用プラス動詞の原型で作ることができるんです。例えばmanger、この動詞で近接未来形を作りたいときは Je vais manger, tu vas manger, il va manger, elle va manger, nous allons manger, vous allez manger, ils vont manger, elles vont manger となります。主語に合わせてあれが現在形に活用されていて、その後に動詞の原型がくっついているだけなんです。こんな感じであれの活用さえしっかりしておけば、あとは同じものがくっついてくるだけなんです。だから時制の概念の中では一番作りやすい文法だと思います。この文法を理解すること自体はそんなに難しくないんですけど、動詞の原型を覚えてない方って初心者の中では結構多いんですね。フランス語の動詞は活用しなきゃいけないっていうこのルールにとらわれてしまって、動詞の原型を全く見てない方って結構いらっしゃって、なんなら動詞の原型って使います？いらないですよねっていうような質問もいただくんですよ。この文法でもそうですし、他の文法でも動詞の原型と一緒に文章を組み立てていくことってあるので、動詞の原型もコツコツと覚えていきましょう。まずこの近接未来のポイントは、主語の後にすぐさまあれの現在形の活用が出てくるか、そしてその後動詞の原型を持ってくることができるか、ここがポイントなんです。なのでまず最初に近接未来っていうことは一旦忘れて、あれの現在形の活用を練習していきましょう。あれの現在形の活用は Je vais, tu vas, il va, elle va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont でしたね。私に続いて読んでください。Je vais, tu vas, il va, elle va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont。 はい、では先に読んでください。どうぞ。Je vais, tu vas, il va, elle va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont。 あれの現在形の活用は前の動画で撮ってはいるんですけど、これでどんな活用だったのかっていうのを思い出していただけたと思います。不規則な動詞ですし、原型と全く違う活用になっていくので、これに関してはちょっと覚えにくいんですけど、何度も何度も触れてすぐに出てくるようにしておいた方がいいです。では次に、フランス語の動詞には3つの種類があるというお話をしたことがあるんですけど、この3つの種類の動詞を順番通り代表的な動詞を選んで見ていこうと思います。ではまず第一群 EF 動詞、例えばmarcherという動詞、これを近接未来にしようと思うと Je vais marcher, tu vas marcher, il va marcher, elle va marcher, nous allons marcher, vous allez marcher, ils vont marcher, elles vont marcher となります。それでは練習していきたいので、私に続いて読んでください。Je vais marcher, tu vas marcher, il va marcher, elle va marcher, nous allons marcher, vous allez marcher, ils vont marcher, elles vont marcher。
はい、では先に読んでください。どうぞ。Je vais marcher. Tu vas marcher. Il va marcher. Elle va marcher. Nous allons marcher. Vous allez marcher. Ils vont marcher. Elles vont marcher. 続いて trouver. Je vais trouver. Tu vas trouver. Il va trouver. Elle va trouver. Nous allons trouver. Vous allez trouver. Ils vont trouver. Elles vont trouver. 先に読むのでついてきてください。Je vais trouver. Tu vas trouver. Il va trouver. Elle va trouver. Nous allons trouver. Vous allez trouver. Ils vont trouver. Elles vont trouver. それでは先に読んでください。どうぞ。Je vais trouver. Tu vas trouver. Il va trouver. Elle va trouver. Nous allons trouver. Vous allez trouver. Ils vont trouver. Elles vont trouver. UF 動詞の近接未来最後に demander を見ていこうと思います。Je vais demander. Tu vas demander. Il va demander. Elle va demander. Nous allons demander. Vous allez demander. Ils vont demander. Elles vont demander. 練習のために私に続いて読んでください。Je vais demander. Tu vas demander. Il va demander. Elle va demander. Nous allons demander. Vous allez demander. Ils vont demander. Elles vont demander. はい、では先に読んでください。どうぞ。Je vais demander. Tu vas demander. Il va demander. Elle va demander. Nous allons demander. Vous allez demander. Ils vont demander. Elles vont demander. 続いて第2群 EF 動詞を見ていこうと思います。finir なんかが典型的な EF 動詞でしたね。Je vais finir, tu vas finir, il va finir, elle va finir, nous allons finir, vous allez finir, ils vont finir, elles vont finir. 私に続いて読んでください。Je vais finir, tu vas finir, il va finir, elle va finir, nous allons finir, vous allez finir, ils vont finir, elles vont finir. 先に読んでください。どうぞ。Je vais finir, tu vas finir, il va finir, elle va finir, nous allons finir, vous allez finir, ils vont finir, elles vont finir. 続いて choisir どんな活用になるでしょうか。Je vais choisir, tu vas choisir, il va choisir, elle va choisir, nous allons choisir, vous allez choisir, ils vont choisir, elles vont choisir. 続いて読んでください。Je vais choisir, tu vas choisir, il va choisir, elle va choisir, nous allons choisir, vous allez choisir, ils vont choisir, elles vont choisir. 先に読んでください。どうぞ。Je vais choisir, tu vas choisir, il va choisir, elle va choisir, nous allons choisir, vous allez choisir,
Ils vont choisir. Elles vont choisir. EF 動詞最後に réfléchir を見ていこうと思います。Je vais réfléchir, tu vas réfléchir, il va réfléchir, elle va réfléchir, nous allons réfléchir, vous allez réfléchir, ils vont réfléchir, elles vont réfléchir。私に続いて読んでください。Je vais réfléchir, tu vas réfléchir, il va réfléchir, elle va réfléchir, nous allons réfléchir, vous allez réfléchir, ils vont réfléchir, elles vont réfléchir。先に読んでください。どうぞ。Je vais réfléchir, tu vas réfléchir, il va réfléchir, elle va réfléchir, nous allons réfléchir, vous allez réfléchir, ils vont réfléchir, elles vont réfléchir。続いて不規則動詞の近接未来形を見ていくんですけど、例えば prendre 現在形に活用すると活用が結構ややこしいんですけど、近接未来形は Je vais prendre, tu vas prendre, il va prendre, elle va prendre, nous allons prendre, vous allez prendre, ils vont prendre, elles vont prendre です。こんな感じなので、とにかくあるの活用さえしっかりしておけば、あとは同じものくっつけていくだけでいいんです。フランス語学習者にとって不規則動詞ってなんだか緊張する要素ではあるんですけど、近接未来形に関しては全く緊張する必要はありません。それでは慣れていくために私に続いて読んでください。Je vais prendre, tu vas prendre, il va prendre, elle va prendre, nous allons prendre, vous allez prendre, ils vont prendre, elles vont prendre。先に読んでください。どうぞ。Je vais prendre, tu vas prendre, il va prendre, elle va prendre, nous allons prendre, vous allez prendre, ils vont prendre, elles vont prendre。続いて venir。 Je vais venir, tu vas venir, il va venir, elle va venir, nous allons venir, vous allez venir, ils vont venir, elles vont venir となります。私に続いて読んでください。Je vais venir, tu vas venir, il va venir, elle va venir, nous allons venir, vous allez venir, ils vont venir, elles vont venir。先に読んでください。どうぞ。Je vais venir, tu vas venir, il va venir, elle va venir, nous allons venir, vous allez venir, ils vont venir, elles vont venir。第三群不規則動詞、最後に dormir を見ていきます。Je vais dormir, tu vas dormir, il va dormir, elle va dormir, nous allons dormir, vous allez dormir, ils vont dormir, elles vont dormir。続いて読んでください。Je vais dormir, tu vas dormir, il va dormir, elle va dormir, nous allons dormir, vous allez dormir, ils vont dormir, elles vont dormir。先に読んでください。どうぞ。Je vais dormir, tu vas dormir, il va dormir, elle va dormir, nous allons dormir, vous allez dormir, ils vont dormir, elles vont dormir。はい、こんな感じでフランス語の第1群、第2群、第3群動詞の
近接未来形の活用を見てみました。あれの現在形の活用と動詞の原型さえ分かっておけばさっとできてしまう文法なので、緊張せずに気負わずに近接未来形を練習してみてください。最後までご視聴ありがとうございました。このチャンネルではフランス語に役立つ情報を動画にしてアップしています。この動画が面白いと思った方はグッドボタンとチャンネル登録、そしてインスタグラムのフォローもよろしくお願いいたします。フランス語のお手伝いのためのオンラインストアのリンクも概要欄に貼ってあるので、ぜひチェックしてみてください。最後にスーパーサンクスという機能もあるので、こちらでこのスンシルチャンネルを応援していただけるとものすごく嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。アビアントー。